Билим буоллаҕыттан биһиги Хаҥалас улууһа араас кэмнэргэ араас хамнаныылаах, араас оһуокайы таһаарааччы, итээччи, көҕүлээччи дьоннор кэлэн ааспыттара. Онно сүрдээх бу республикаҕа биллэр эмиэ Акулина Михайловна Сидорова диэн үчүгэй оҕону диэн аата оннук кини тоҕуһуонтан ахан 190 үһүгэр барбыта. Уонна атын эмиэ холобур Эркээни хочотугар Хадьымаайа диэн баар этэ. Кини эмиэ тоҕуһуонуттан таххан баран барбыта. Онон бу оһуохайдьыттар сүрдээх уһун үйэлээх талааннаах дьоннорбут буолаллар эбит диэммин мин кинилэринэн киэҥ туттабын. Уонна Качикат диэки Гаврил Васильевич Герасимов диэн эмиэ оһуокай этэһидибит эмиэ тоҕуһунуттан таххыбыта кэнники эмиэ урут эдэр эрдэхтэринэ эмиэ кэпсэтэр этим кэнники эмиэ тоҕуһунуттан тахсыбыта эмиэ барыларын кытта кэпсэтэн үөрэтэн оннуттан холобур ити кирпииччэли оһуокай диэн баарын мен хаста маннык семинардарга игин быһааран турабын. Кирпииччэ диэн буоллаҕына кир уонна бичик диэн тылтан таххар үөһэ туохха холобур үөһэ айыылартан ардаҕы көрдүннэрибит былыргы биһи өбүгэлэрбит холобур кураан сыл буолла да холобур оппут маспыт үүммэт буоллаҕына биһиги сахалар оттон сүөһүбүтүн аспытын иитэрбитигэр сүрдээх кытаанах буолар. Ол иһин дьэ бу кирпииччэлии диэн оһуокай буоллаҕына кир уонна бичик диэн түөрт тылыттан турар киргэ бичик сурук кинигэ кыһата баар этэ холобур биһиэхэ бичик диэн оны кирпич диэн тылбыт ити сурулла сылдьар холобур киргэ сурук диэн тыл буолар. Уоннаттан ити үөһэ айыылартан көрдөһөн урукку биһиги өбүгэлэрбит аҕа көлүөнэ дьонноро самыыры ардаҕы көрдөстөхтөрүнэ дьэ ити биллэн туран кир туох буолар бадараан буолар ол онно дьэ кинилэр үөрүүлэриттэн дьэ киргэ холобур маннык үҥкүүлээннэр көрдөһөн киргэ даҕаны үҥкүүлүүллэр эбит. Уонна оттон ити тиийии уонна ыраас өрүстэр ыккардыларыгар шумердар диэн омуктар олороллор, олор буоллаҕына эмиэ кинилэр кэллэрэ киргэ той той кинигэ той кинигэ оҥороллор киринэн. Онтон нууччаларбыт буоллаҕына кирпич диэн киринэн оһох тутталлар ити кинилэр геннэрэ инник тыл таххан кэлэр эбит. Онон дьэ бу тылбыт сүрдээх элбэх суолталаах уонна оттон үгүс омук билэр тыла буолан дьэ бу кирпиччэлии оһуокай диэммит тарҕанан эрэриттэн мин сүрдээҕин үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ, оһуокайбыт эмиэ араастара көрүҥнэрэ элбэхтэр. Ону биһиги өбүгэлэрбит көрдөһөн, үгэн-сүктэн үҥкүүлээбит хамнаныылара өр сылларга биһи кэлэр көлүөнэлэрбитигэр тиийэ барыахтаах дии саныыбын. Онон буоллаҕына ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар итиирдик биһиги оһуокай араас көрүҥнэрин киллэриэхтээхпит диэн сыал-сорук туруорунаммыт үлэлиэхтээхпит, хамныахтаахпыт. Онон өссө хайҕатыы диэн үҥкүү баар. Ити хайҕатыы көрүҥэ эмиэ туох да элбэх хамнаныылаах, хамнаныыта уларыйа сылдьар. Ону эмиэ туох телестудияларбытын олохтоох телестудияларбытын ыҥыран эмиэ уһуллара сылдьыбыппыт. Онон хайҕатыы хамнаныылара эмиэ телевизорга игин уһуллан үйэтитиллэн тураллар. Уонна бэйэм эмиэ Хаҥалас оһуокай төрүт дойдута диэн кинигэлээхпин. Холобур, ол кинигэҕэ эмиэ ити хамнаныылар киирэн тураллар. Ити буоллаҕына филологическай наука доктора Петров Николай Егорович диэн баар этэ. Кини оһуокайынан манна Дархан этээччи игин Арчы дьиэтигэр элбэхтик салайааччы оһуокай түмсүүтүн салайааччыта. буола сылдьыбыта, үрдээх, талааннаах эмиэ бэйэтэ ити оһуокайы олох өрө тутан үөрэтэр киһи. Онон чэ билигин кырата хамнаныытын көрдөрүөхпүт уонна бары бииргэ ити эппит хамнаныыларбытын бары бииргэ үөрэтэн ыһыах буоллун, ханнык да тэрээһин буоллун, онно киллэрэҥҥит үйэтитэн оҕолорбутугар, ыччаттаргытыгар үөрэтиҥ диэн көрдөһүүлээхпин. Махтал, чэ билиэн бары турдубут төгүрүччү. Эрэр түһүлгэбитин тэрийдибит, оҕолорбор турдубут. Турдубут уонна Василиса Егоровна көрдөрөр хамсаныытынан көрөммүт, оннук хамсанан оһуохайдыыбыт. Кирпииччэлии оһуохайбыт хамнаныыта. Хаҥас атахпытынан холобур иһирдьэ, куруук иһигэр, төгүрүмтэ иһигэр Төгүрүк иһигэр түһэбит хаҥас атахпытынан холобур. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, иһирдьэ. Оһур, дьоһур, иһирдьэ. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, таһырдьа. Оһур, дьоһур, таһырдьа. Оһур, дьоһур, кирпииччэли. Оһур, дьоһур, кирпииччэли. Оһур, дьоһур, кирпииччэли. Оһур, дьоһур, кирпииччэли. Ойууларым өссө өссө хатылыыбыт да өһөп буоллугут. Бүтүктэҕит. Холобура, Холобур, мин оһур, дьоһур, дьоһурдьа диэтим дьэ, иһитиктэҕит оһур, дьоһур, дьоһур. Онтон оһур, дьоһур, иһирдьэ диэтим. Эһэ үтүктэҕит. Онтон оһур, дьоһур, дьоһурдьа. Онтон оһур, дьоһур, таһырдьа диэки. Онтон оһур, дьоһур, таһырдьа үтүктэҕит. Онтон кирпииччэлиибит кэлэр походу по линии танца. Оһур, дьоһур, кирпииччэлии. Оһур, дьоһур, кирпииччэлии. Оһур, дьоһур, кирпииччэлии. Оһур, дьоһур, ойуун. Оһур, дьоһур, ойуун. Маладьыастар. Дьэ, маҥнайгытыттан өссө биирдэ хатылыыгыт дуо Бу кирпииччэлии оһуохайбыт ити сылдьар. Киргэ. Киргэ ойуу. Киргэ сурук диэн туга былыргы быһаарыыта баар. Киргэ Холобур, үөһээ йылартан көрдөһөллөр дии. Холобур, самыыры көрдөһөллөр. Кураан сыл буолла, биһи өбүгэлэрбит көрдөһөн туран олох самыыр түстэҕинэ үөрүүлэриттэн дьэ бадарааҥҥа, иһиргэ дьэ бадарааҥҥа сурук бичик түһэрэллэр, хамнаналлар эбит. Дьэ ити хамнаныыты сорохтор атыннык эмиэ көрдөрөллөр. Онон буоллаҕына бу кирпииччэлии оһуокайбыт да суолтата сүрдээх улахан диэххэ наада. Үөһээ ыйылартан көрдөһөммүт самыыр түһэрэн бараммыт дьэ бадарааҥҥа биһи онно сурук сурук диэн эбит. Ити быһаарыыта. Мээнэ кирпииччэлиир диэн урут миигин оттон эх, ол Орджоникидзевскэй диэн этибит театр. Оны Орджоникидзевскалар орто омуктар олороллор. Ханна кэлбит. Өсөн нууччалыы оһуокайдыыларыгын дииллэр буолла. Но оны мин өчөһөн туран ити кирпииччэ тылын булан ылан кинигэлэри ааҕан хасыһан ити булан турабын. Онон туох да бриллианы да курдуктаах үөрэ Онтуойбут буоллаҕына дьэ бу билигин бары үөрэтэ сылдьабыт. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, иһирдьэ. Оһур, дьоһур, иһирдьэ. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, дьоһур, дьа. Оһур, дьоһур, таһырдьа. Оһур, дьоһур, таһырдьа. Оһур, ыһыахтарга игин холобур итинник хамнаныыны оҥоро сылдьар буоллахтарына бары киирэн инно оһуохайдаһаары бары Василиса бары Егоровна махтал. Улахан махтал. Уонна баарар буоллаххытына хайҕатыыны кыратык көрдөрүөхпүт. Билигин Хайҕатыы көрүҥэ туоҕа элбэх көрүҥэ. Онон хотя бы биир движениены көҥүллүүр буоллаххытына Көҥүллүүгүт да? Александровна. А, итини ити хоккейга буоллаан тылын улаҕыт. Движениетен Бу манна төҥкөйөргүтүгэр бу манна сискитин маннык туох наһаа маннык кыныбан манна хин маннык маннык аха отон оҕолоохой ортотугар да киллэриэх саҕалаан ханна бар Кэрэ Оҕолор хайҕатыыны биир движениены көрдөрөбүн дуо? Ача көрдөр биир движениены, биир движение. Көрдөр. Хайҕатыы диэн балаана икки эрэ тылтан турар. Ой да хоокай, хей да хекей. Аха уонна яхамнаныыта элбэх дьигинэн оттон ону кэнники семинардар вот дальше этэн Бардыбыт. Хой да хокай, хой.